Salaame irafte'ne Yesuusi Kiristoosi su'minni batidhinota ikkito. Tee saatenni Maganu kuyi garinni Magano magansi'rate qaalesi macciishshate techo barra iddile saase uunonke daafira galatu ayirrinyu Maganoho ikkosi. ስለዚህ tini viidiyo qaxxita iilla hasiissaase darga iillitaraati assaanoommohu. Ayirrinyu baalu Maganoho ikkosi. Tap asse, share asse, copy link asse. Tap asse, share asse, copy link asse, danchumma ikka. Yesuusi Kiristoosi su'minni tini hassaabe techo shiqisheemmoti ko darga እንግዲህ Sidaamu killilera ikkano coye miidiyu iima hasaambayi coye zuuri iimara hasaawateeti Maganu qaale mannashsha asse. ስለዚህ gobbaanni heedhine Itophiyu giddo heedhine saassinayi sokka wo'ma barra la'alla noommo. Wo'ma barra la'a noommo. Ani kayinni anewiinni agarrayiricho assa noommo. Diaguroommo. Gobba'ya qarrantara dilaeemmo. Mannuno ba'anna dilaeemmo. Maganu qaalinni mikire eemmo. ስለዚህ Sidaamu killile giddora muli yannayi jammare zafaanyichu tokkichu saaseo sokkara hakkuyi zuurira hasaawama ikkitino። እንግዲህ ሚዲዩ iima hasaawama coye hasaawama ነው። በተለይ tini sokka qaxxita iillitara hasireemmohu gobbaanni heedhinoyi mannira indoo koye Itophiyaho heedhinoyi mannira iillita'neraati. Koye ቋንቋ egentinoyi baalunkura iillita'neraati. Sidaaminya egentinoyi baalunkura iillita'neraati. ስለዚህ Maganu qaalinni marra'ammummoro Maganu qaali hirammummoro gobbankeno lophitawo. Maganu qaali kayinni hirama hoonge babbaxxitewo hassaabe haa'ne shiqinsheemmoha ikkiro gobbanke lophitaa yine dianfeemmo. Gobba lophitaahu Maganu qaale ትውልድ agarturo Maganu qaali hadhuro gobba lophitaahu. ስለዚህ ikkano ikkito Maganu waajjinanni co'no yita hassaabenni techo Maganu qaale la'neemmo። Zafaanyichu tokkichu saaseo sokkara በእርግጥ babbaxxewo ሰዓትራ aneta አስተያየት oommo fulte ይቅርታ xa'miri yee kuni ይቅርቱ አንደኛ Maganu yiho ሁለተኛ ነው higgeno ayirrinseemmo gede Maganu fajjaawo. Higgeteno hajajama gantummoro xa'mammeemmotano kulaa qaalu Roome 13 1 iima te uullate iimaannino baalesilxaane shoomma aahu Magano ikkewota kulaawo. Hakkuyi qaalinni እንግዲህ anebi agarraaricho saasoommo. Kayinni xaa geeshsha coye batirayi haranni no. Batirayi hare qarru iima chiggirete iima timarre umbayihu kayinni ani laoommohunni Maganu borojjichooti koye noommohu tini hassaabe daggeenna leellishe yaate dandaattona kayinni axxaqaallahe ሁኔታ መንፈሳዊ laeemmo ayyaanu qullaawu leellishe coyinni laeemmohunni koye koyeeti deemmo'nani ki'nera kayinni ትውልድ Maganuyiwa higa hasiissaasehuraati. Maganuyiwa higa hasiissawo. Sidaamu hizbe heedhinoyiwa heedhine qoanqi'nenni Maganu widira hige raara hasiissawo. Maganu wide hige huuccira hasiissawo. Laoommo coye kaffitenyaho. Hawaasi baattora ikkano coye laoommo kaffitenyaho. Chiggire laoommo. Makara laoommo. Sidaamu tasaqaayya''anna laoommorichi tini mangiste assaqaayya''anna laoommoha dikkino. Macciishshi. Ane hedo ikkituro anera tini mangiste assitewo irdino loosu iima worroyirino loossaa noorino Maganu shoomeyonsari loosonsa agibaabete tawoxxa'anolla yee hedeemmo. Ane hedo ikkituro ane hunnoeri nookki daafi ane kinsoeri noonke daafinni hatteeti qaageemmohu hedeemmohu. Injinnina qarruno diyoommo. Insa qarra abbitaa yaa ikkikkinni qarra abbaahu uminke inqisiqqaase Maganu qaalira hajajama gimbumoro qarruno shettono gaffa'amano reyano. Ayera yine reenayi? Ayera yine maswaite ikkinayi? Magano waajjate wolte beteley miidiyu iima astalaallanfeemmo coyira Magano waajjinanni co'no. Maganu wo'ma garinni michoote uyino'neri heedhino. Timirtete uqetenni sa'ine hadhinori heedhino. Maganu kaa'leenna'ne. Maganu hiikkiichi kaasiyo'nero ki'ne affino. Tunsichu giddo fushshe manna assinonke Maganu. Alba Maganoho soqqammeemmoreno soqqama agurre ka'ne uminke loosi widira hinge ka'ne agalaggalleemmo agelgiloote uurrinse te maalittete hassaawe widira hinge ha'na hee'noommo. Ha'nollana tuwulde'ya mageeshshi geya annats'anno gobba mageeshshi geya te inqisiqqaasenkenni taqayyarantaa yitaatenni qaaga hasiissanno. Miidiya saansa hee'nehu tamaarroommo Maganu timirte uno'neri egenno uno'neri heedhinoyi timirte tamaartinoyeri lowiddaannu manni heedhinoyi Maganu ayirriseyo'neri heedhinoyi ki'ne saassina heedhinoyi sokka la'ano ditikikkilete Maganu maassiro'nena ditikikkilete. Mayira? Magano waajjinay coodho tuwulde. Magano waajjitinay coodhe. Magano waajjay cooraahu diro lendayisi hakkuyira. Magano waajjaakkihura diru lexxa yaanno dargi dino. Lexxa yaanno dino. Kayi Magano waajjaakki manchihu diru haranchoho. Togo yaate hasi'roommo Mootichu shaqqillinni xa'meemmo'ne. Mannu babbaxxino hassaabe aano dandiitinanni, anera qarru dino, chiggire dino, aye hassaabeno uutineero. Ani kayi Maganu qaalinni woqqaseemmo'ne, Maganu qaalinni kuleemmo'ne, qoanqi'yanni kuleemmo'ne, qoanqi'yanni kuleemmo'ne. Tokkichi hassaabe daggaffine ka'ine coodhine hassaabe ditikikkilete. Tokkichi hassaabesi shiqishira dandaanno hassaabe shiqishira tikikkile ikkite heedheenna xoniyotera ditikikkilete yine sa'noommo. Yiqirta fulte xa'miri noommo. Ingidihi yiqirta xa'mirihota indo mitte viidiyo ani bero laoommo Maganu afanno. Atterano xa'miroottotera Maganu maassiro. Kayinni xa yaate hasiroommo ani xaanu coye abbaabbasa dasiisannona salaame dirrisa hasiisanno. Salaamete widira ha'ra hasiissanno. Salaamete widira ha'ra hasiissanno። ይቅርታ አድርጉልኝ። ዛሬ በቋንቋዬ በተወለድኩበት ቋንቋ እየተናገርኩ ነው ያለሁት። እንግዲህ ወደዚህ የምትመጡ ቋንቋ የማትችሉ ሰዎች ምንም ማድረግ አልችልም። ይህንን ሀሳብ መጨረሻ ማብራራት እችላለሁኝ። ነገር ግን ይህንን ቋንቋ የምትችሉ tap አድርጉ፣ share አድርጉ፣ copy link አድርጉት። Techo kayinni saasate hasiroommo tini sokka qaxxita wuccete gobba heedhine Itophiyu giddo heedhine ka'ine saassinay sokkara ditikikkilete yaanoommohu Maganu qaali mannashsha asse yaanoommo. Higgete hajajantaakki tuwulde qixaate afidhawo Maganu higgerano ammatsawo yaannohu Maganu qaale. Maganu higgera taqaarraane ikkiniro mangisteteno taqaarraane ikkiniro chiggire daggaho. Tini chiggire alaafinnete adhineemmo yinanni miidiyu iima fulle gobbanke hudidhino. Gobbanke qarra la'aano, chiggire la'aano huuccattote fulte fultiyo yinanni. Difultino huuccattote diyeemmo ani. Huucciraanoha la'a noommo daafinni kayinnilla huucciraa manni dininke qoanqi coora callano woluno huucciraallano kayi hatti huuccatto aye gobbarano mannuno huucciraallano. Silezi hattone ka'ne hizbenke hudiissine yine ka'ne hoo yine fullo taqaawwammo xa nooricho taqaawwammo xa noo baalesilxaanaate ditikikkiletina taqaawwamme hoo yine fullo mitteenni fullo togo ikkino Itophiyaho heedhinori togo asse togo ikke yitinanni heedhinoyi sokka ditikikkilete. Magano waajjitinanni coodho. Hatto yine mafte afi'nanni, mafte afi'nannihu oliqissi Maganu albira, Maganu widira hinge raarre, yiqirtu widira dondummoro mafte afi'neemmo. Lowiddaanna mannaati, timirteteno Maganu kaa'lino'ne mannaati. ስለዚህ Maganono waajja hakkoye hatto assino'ne Maganono waajja hasiisanno. Waajjillu coora hasiisanno. Timirte'ne daraja la'nanni wote laeemmo wote ani azzanoommo. Lowo uqete noo'neri umi'nenni gashsha dandiitinanni mannootaati wuccete heedhinori. Itophiyano noolla. Ga'a techo noori hakko zalaalamete heedhaa diiwinayi. Ga'a insano tashagaachagge sifra madda. Wole darga madda wolu saawo ati daattora dandaa. Techo taqaawomatto ati daattora dandaatto. Techo ate saatera noo hizbeno ka'aayekki gede hizbe danchare coodhaaye gede assa hasiisaayo tikikkilenya mesmeru giddora tiwulde e'aa gede kaino coye qiissate widira hara hasiisayo. Qiissate widira. Xa qiissate widira diha'na hee'noommo. Qiissate widira ha'nummoro dancha maalitte agurro, maalitte hassaaba agurro, Maganu taqaango. Maganu taqaageehu diba'anno. Maganu taqaageehu diba'anno. ስለዚህ ህዝበንke waaga uuto, ህዝበንke waaga uuto, fulto togo ikkino yinaytera ani hattenne dihaareemmona ani hizbe'yara yeemmo huuccatto asse. Hattoo coodhinayirino agurre. Salaame dirritaa gede Magano huucce. Huuccino Itophiyu hizbe huuccino. Huuccino. Giwansho ayirano dixaqqanta. Aye mineno dixaqqanta. Giwansho ayirano dixaqqantaati. Kayi salaame xaqqanta. Salaame Yesuusaati. Erefte Yesuusaati. Sidaamu hizbe techo ki'ne hattoonni hayile qaalaate simmeetete giddora ine coodhina heedhinoyta la'ano. Mootichu maassiro'ne la'ano. Kayinni ikkeennano simmeetete giddora ea dasiisa mafte daggaahu tikikkilenya doogo masmara maxxeyo doogo maftete xiyyaaqete widira hinge ha'nummoro mafte daggaahu. Qarru nooro tassa kaakkalama. Barcimu zuuriraati tirrayu. አንደኛ Maganu lubbote woreyonsa geerra annuwa'neno togoote tinanni annuwankeno ditikikkile loossano yitinayino coodhina heedhino. ስለዚህ annuwano kikkissina heedhino. Maassiro'ne Maganuna agurre yineemmo wote agurre yeemmo wote kuni coye masmara amaxxoo garinni hare hasaawamona salaame kalaqantaa widira mayi garinni koye qiissino isi mayi garinni konne coye chiggire noota tee tirro womberete zuurira tirro xa noori gashshootu kuni togoonni ditikikkiletena mayi gari tirro sitetensa maatiro sitetensa koye koyetine. Kule tikikkiletenni Sidaamu hizbe tawoyaayyae sirasaatu noo garinni tira dandiinanni. Tira dandiinanni hee'neenna kowiicho giddo e'ne hizbe xifaatete doogora qisqasa assina hee'noonni. Tenne taqaawwomeemmo ani. Qisqasa assinayita taqaawwomeemmo. Kai koye qoanqo egennootto yine hee'noonni. Kai tenne hajara yine hee'noonni. Kowiicho keereho. Hawaasi keereho. Hawaasi killile keereho. Maganoho galatu iillosi. Ani afummo geeshsha newuxe dino. Yiqirtasse. Ana galaggaleemmo wongeela ana yiqirtasse. Ani wongeelu manchira machaeenna nooe noommo. Kayinni ki'nerano machaeyokki tuwuldera huuccano daguro. Gobba'yara qoanquwi cooranni huucca agurina wo'munkura qoanqu egennoommokki tuwuldira Maganu amsaayye kalaqanteotera huuccate Maganu alaafinnetehu no. Silezi Maganu widira higge, Maganu ikkii kaasiyo'nero qaagge, huwatte, Maganu ikko dargi kaasiyo'nero hiittoore manna assiyonkero, hiittoo darga masse woriyonkero, hiittoo darga masse woriyonkero. Silezi qaagge, qaangayi coo'no, huwantayi coo'no. Kayinni gimbe qaalu ammanse gimbe ha'neemmo wote qarru illawo, chiggire iillitawo. Techo atera Maganu diru lexxaahe yaa hee'reennanni Magano waajjannohura diru lexxaa yawo qaalu. Xibebete majammari Magano waajjate yawo. Iso waajja manchi tee uullate iimaanni dancha coye lae saanno yawo. Dancha coye la''ate Sidaamu hizbe hudete fulteenna Sidaamu hizbera machaeenna la'a hasidhinanni manni heedhiniro Magano huucce. Sidaamu hizbera Magano huucce. Albankeenni keffitenya ikkitewo chiggire, keffitenya ikkitewo chiggire mennesha mannaaru assite Erbentisete fille fiite assitaate hakko darga kalaqamaa coye gudumaale e'nayiwa eate albaanni Erbentisete cherche yinayiti gudumaale eate albaanni kawaanni nooti ispaaltete alba hattee akkawaawera kalaqamaari no. Hakkii sai akkalu mannaari kaase kalaqamaari no. Sidaamu hizbe la'inayi Tenne hassaabe gibbine hadhinoro la'ine ikkito. Kayinnilla tenne hassaabe salaamete widira qolliro higgaawo. Qolleemmori ninke hingummoro Maganu higginiro higeemmo yawo. Higginiro higeemmo yawo. Kuni ille'yanni laoommo coye. Laoommokki coye dicooreemmo. Huwatoommokki coye dicooreemmo. Xaano mangiste baale silxaanete ledo nikikke nooekki manchooti. Maganuyita cooreemmo manchooti. Tenneno cooreemmo difretetenni ane ledo noo Magani, ane ledo noo Magani, hawaariyaatete ledo noo Maganooti. Cubbu giddo usuramme aqaaqqalle mitte wogene wogganne coo'niro ga'a dagga riske kabbaadete. Kayi anera techo halaale farci'reemmo daafi kawa diyeemmo, mangistete diyeemmo, tikikkilenya coye mereero woreemmo Maganu mancho ikkummo geeshsha. ስለዚህ techo yeemmo'nehu anga'ne kaasse, ametsete iimi kaasse yaa'ne Maganu kaasse Sidaamu hizbe koye ቋንቋ gentineyori kaasse albankeenni lowo ከፍተኛ ikkitewo ችግር ከፍተኛ ikkitewo ችግር መናሻ akkalu mannaari kaasse koye gudumaale e'newa Erbentisete church akkawaawira lowo qarri kalaqama, lowo chiggire kalaqanta. Lowo chiggire kalaqantanno. Tini chiggire kalaqantahu koye barraati deemone callan kaffinayi eaa'ne. ስለዚህ rakkine ka'ne ranke ka'ne Sidaamu salaame, Sidaamu irafte, Sidaamu gobbaxeho yitine heedhinoye, hudireho yitine heedhinoye, duuwe hee'reenna la'a hasidhinoye. Heedhiniro agurre, koye coye agurre. Hadhe ka'e togo ikke yitinoonte miidiyu giddo e'ine eeggate, eeggate, annuwate eeggaate, agurre. Maganu eeggaatina agurre yine hee'noonni. Maganu buqqee uno'ne, Maganu egenno uno'ne, Maganu uno'ne egennonni danchare coodhe, annuwu coodhe, amuwu coodhe, miidiyu ima amuwu annuwu woxxaate yinikkinni በጣም አሳዛንታ መልከኒ ሲዳሙ አዘና መልከኒ wole gosa giddo xaalqa e'e giwantaha ikkikkinni mimmito aggaacca xalaati afoo fane no daawuloosi hizbete aggaaccara te ሀሳቤ ጠላቱ ሀሳቤ ድንጋዩ ደግሞ Maganu qaali yiino gari ikkinummorooti. Qisqasa assineemmo coye agurrummorooti. Tini mangiste didanchatina yine ka'ne hoo yine ka'ne togo ikkino yineemmo wote qarru kalaqamaata afa hasiisanno. Kunnirano dammo yitinanni heedhinohu ki'ne waaga kaffallayi bashshonni reehu reennalla sa'aate yitinanni. Ayera yine reenayi? Ayera yite hizbe goowa uutawo? Maganu qaali yaanno goowa uunayhu wongeelaho yine wongeela ikka hoogi geeshsha uulla gataa coyira Maganuwiwi afidhinanni qixxaawo Maganu qixxeesse'ne qixxaawo ba'a. Koye co'neemmori Maganu rumo giwaa, rumo diseexaanuyite, rumo seexaanuyita dikkitino. Simmeetete giddora e'ine coodhiniro Maganu maaraa'ne giniro kayinni te'e macciishshitine hasidhinire yitinayiri heedhinirono hakku mircu ki'neho. Dancha coora, dancha malse qola, umisi riskera yee danchare coora manchu. Techo nootto darga qaagi, alba nootto darga qaagi. Alba hee'noommo dargisi hiittooho? Xa hee'noommo dargisi hiittooho? Qaango. Sidaamu hizbe qaango. Sidaamu hizbe qaango. Agurro. Agurro. Maganu albaanni mettelaallefete co'nummota Magano maarinke yiiyye. Maarinke yiiyye. Maarinke. Maaro Maganuyti. Yiqirtu Maganuyi. Maaro Maganuyite, yiqirtu Maganuyi. ስለዚህ techo saasa siroommo sokka በተለይ gobbaanni wido heedhino manni hakko heedhine sokkinanni sokka miidiyu giddo e'ine hassaabe utinanni hassaabe ditikikkilete yeemmo. Mayiraati yeemmohu hayle qaalaatete coodhina heedhinoe, hizbe qasaqqassina heedhinoe, hizbe qasaqqasa dasiisawo, togo ikke hizbe yaa dasiisawo, hizbe tenne mangiste taqaawwontine ka'ella togo ikkella yaa dasiisawo. Albano ki'ne ninkella marantoommo. Xaanu ingidi mararatto ateeti. Agibaabe no doogon. Masmaru no doogon. Ha'ne ka'ne maranxayi. Kayinni xa hizbe sitetete giddora e'ara tiwulde ba'ara co'neemmo coye ditikikkilete yeemmo ani. Ditikikkilete. Kuni buximate fushshaha dikkino. Ninke coyi miidiyu giddo e'nanni coo'neemmo coyi buximate giddo dishorra. Sidaama buximate giddo fushsha fushshaa yitine heddinayi befutsum amman buximate fulaahu mannu Magano waajjiro callaati. Buxima gobbate ba'ahu. Maganoho hajajama gimbiro baashe baashaamma ikkinanni. Gobba hudidhahu, gobba duubbaahu, Maganu salaamete xeena janaahu, mundee du'nama uurrituro, mimmitu iima ka'neemmoha ikkiro qarra. Tenne Maganu baxaani. Silezzi miidiyu giddo heedhine ka'ine sokkinanni sokka tokkichu saasaa sokkara ingidi beyyeqenu tokkichu hassaabekki utaa nootto tokkichahono ingidi wo'ma barra saasoommo ati indo beteley Maganokkino agalaggalte afoottoho Maganu maassirohe agalaggalte afoottoho Magano agalaggalootto Maganu Maganimmasino afootto xaanu Maganu minisira qolohe minisira qolohe yeemmani xaanu tokkicha Maganu minisira qolohe yeemmo minisira qolohe yeemmo. ስለዚህ xaanu ati saassaa nootto sokka saassaa nootto sokka salaamete widira qola hasiisanno higa hasiisanno. Hizbete yine ka'ne Maganu higge dixaassa'ne. Hizbete yite ka'e ati Maganu higge xaassa ootto. Maganu teyo ati aguri yaa. Ammatsare ametsinsa ba'aya Maganu. Ati techo danchaho yitaa nootto. Maganu albaanni didanchaho. Xona didanchate. Xona didanchate. Aguri. Agibaabete doogonni qarru hee'riro baalesilxaanete iima chiggire heedhuro chiggire womberete zuuri iima coo'nay. Coo'nay. ስለዚህ aguri. Ati እንደው tokkichu ati እንደው እኮ ninke hattee ሰዓትራ በጣም ከፍተኛ የሆነ አመፀ loonseemmo ሰዓትራ ati ate ledo በእርግጥ xaadeno hasaabeno ametseno asse diafoommo. Kayinni እንግዲህ hiittoo qabalenni kaase ate ይቅርታ ሲኤና ati ani sidaanchonso maati sidaama dino yaattohura ati bulla sidaanchooti. Ati tokkichu bulla sidaanchooti. Koye 07 koye Taaboor ክፍለ ከተማው ane ዘማች afootto ወንበድቻ መንግስት qarrise አካባቢት manna qarrisoommo mancho dudubu afattolla ege hiikkite awa doolaare mitte shaanta mulu are girgidda ajjaniyo yinannano habatto ስለዚህ afatto ella ane ዘማች afatto ella ስለዚህ xakaye ane hatti albi taarike andi ዘማች dakko albiyo koye cooreemmohu tokkicha di albi zamacheeti alba di faranje qarrisaawo di zaraafe zamacheeti di manna asfaraarra'a zamacheeti Maganu ayyaani nadda'a zamacheetina konne ቋንቋ'ya mishittokkinni adhi ane rodoo baxeemmo baxeemmo baxeemmo። ስለዚህ ate di sidaancho yiino manni heeriro ati sidaancho bulla sidaanchootina ስለዚህ sidaamimma ati sidaamano ikki woleno ikki Itophiyaawe mittoho na hatteera qarrantooti. ስለዚህ xa yaate hasireemmohu hadhaa nootto doogo xona digaraho xontooti qaxxita ጥያቄ heedhuro ጥያቄ አግባብ ነው doogonni abeettota shiqishate shiqinshayi faro በቃ አግባበተ faro usurameyo manni no እንግዲህ Maganu qaali Roome 13 mittete iima no qaali fatsamamaa no yaate. Usurantaa noori hakku fatsamamanno. Xonammiro alagabaabe mancho iilliniro Maganu higgeno hooltaata Roome 13 mittete kula qolenni waaga kaffalsiisatano hakko darga kula. Xonnoomma ikkiro kuni usuranteho yinanni gosa rodoonkeno usuranteho yinanniti mayata labbaaha dinay ingidihi xifaate loonsiro anqese dita mayati higge talallaffino mayata ikkitinohura usurtooti taa higge nooha dilawa anera atte yiqirta asseena bergit higgete sayinse giddo rahe giddo noommokki daafinni yaa noommo konnena minaalbaati mayita ayino assiteenna coodhooti coodheo waagira waaga kaffaltoonke yaanno dargi hoogi geeshsha wo'munku mitte illenni la'ama mayiti labbaahu coodheo coyira waaga kaffala hasiisaasa yite higge heddaari coyi'riro mettelaallefe heedhuro xona hoogge kayinni hassaabese axgaabe tikikkilenya hassaabese miidiya saasa astayite a mafte mafte astayite unoyetera qolle mancho dusurray ani tee afe manchu usuramaahu xonirooti. Xa rodoonke miidiya dilawa bergit ይቅርታ አሰና xona hoogu geeshsha kuusuranturino miidiyu fulte xona hoogu geeshsha anera usurama digaraho yee xona hoogu geeshsha kayinni xonturo baalesilxaanete kissuro kissiha ikkiro usurama garaho garaho kayinni xonte xona hoogge sammite assaabe assaabensa gallatse assaabe koyeeti yiteenna usurriro hakku digaraho. Ani too mangistete cooreemmo alawaay አረ መስሎ ሊሆን ይችላል leelle dandaayira ani kaya giddo'ya noo ayyaani qullaawu cooreemmore kulannae cooraano. ስለዚህ xa usuranteo ooso mangiste fulte xonteoro hakkoye xonteo garinni qixaatensa adhitara usurantara dandiitanno. Kayinnilla mangiste mittoreno xontukkinni hige mangisteno manchu beetti hassaabete natsannetetenni hassaabe ani koye hee're umosino xaqilay ministerechinkera ayirradu xaqilay ministerira Dokter Abiy tini viidiyo qaxxita atewa iillitoe kuni coyi Itophiyaho gara diharanni no koye astakaakkaloommero danchaho togo ikkoommero danchaho yee sokka saasa dandeemmo ani hattoommoro usurameemmo disurameemmo kayinni taargeette yee xonummoro taargeette uune su'ma jannanni xonummoro xona dasiisino shoomeyonsa Magano woreyonsa Magano xona dasiisino. Hattee xonnaatira xontaa xono minaalbaati mikinaate ikkiteenna usurama dandiitanno እንጂ ane hedo ikkituro xontukkinni baalesilxaane xontukkinni assaabe callaote wora usurantino yinaytera ani hattee viidiyono macciishshoommokki daafinni hakko uurriseemmo ise hakkoye usurameyoreno Maganu tiro usurameyoreno Maganu tiro tenneno mayitino qaaqquullese agurte ka'e qaaqquullisewi bande usurroye yinaytera ስለዚህ isera assaabe maati እንግዲህ mayi beettootina tennera Sidaamu killile baalesilxaanoota እንደው በተለይ mayetino mageeshsha ninkenni ukkule Maganu qaalino kaa'lese yaannohura ani tiitinnunni shaqqillunni qaaqquullino noosena hee'noyena xa usurantewo timirte ikkosena shaqqillunni ise tirtinoommesero danchaho yee hedeemmo. Ane hedora kuleemmoti te ise callano ikkikki ku'urino xonate hassaaberano hadhiyoro wole hassaabe kuyi albaanni assita xifaate hoogu geeshsha tenne xaalla jimmaarinsa tee ikkitiyorono usurantiyo yinayi gosano tirtoommero Sidaamu killile baalesilxaanaate. Anera dassita dassita Maganu maassiro'ne, shaqqillu xa'meemmo'ne. Mikinaatumi timirte ikkino coye uyitine tirtinoommensaro beteley tini usurantino qaaqquulle amaxxitino yinayiti, qaaqquulle amaxxite no yinayiti, qaaqquullu bande ha'no yinayiti, bergix qaaqquullunni badde qaaqquullu no daafinni aguri usurtooti taa higge dino. Ki'neti tikikkilete, doogote, doogote. Ki'ne adhinayi heedhinoyi usurtinoyihu higge mangiste faqqaddeyo gari Maganu alaafinnete eenna'ne uno'ne alaafinnete taxaqqa'mitine assitino garaho. Sidaamu baalesilxaanaate garaho. Ayirraddu Desta Ledamo እንዲሁ ጸጥቱ ሀዋሲ ከተሚ giddo በእውነት ጸጥታው ikko akkabaabenkera ጸጥታ dambete askabbarehu Alamaayo Ximootoos mootichu maassirosina isino እንግዲህ ቀጥታ isino sa'inoe mitteenni heedhinoe loossinayri daraju noo'ne ani hakkoye darajubbate kinneemmona qirtasse xaglaalla baalesilxaane su'ma janoommokkiri baxeemmo'nere xaqlaallunku xa usurantino Sidaamu ooso assitino wonjale alba kuyi albaanni hoogi geeshsha mannu anga hooggunsa geeshsha tennera xa assitino coodhehurano timirte adhitaana insa fajjitinoomme tirtinoommensaro danchaho yee mootichu shaqqillinni xa'mireemmo'ne. Beteley beteley mayiti qaaqquullese agurte usuramaseno assitinohu garahollana, kayinnilla qaaqqu amaddino daafini ise calla tirre diyeemmo, ku'urino usurantinoreno mitteenni mitte ille la'ine mayitano labbaahano agurrensa. Laanki meeshsho hattoo sitete dasita timirte ikkaansa sitete assitioro yeemmo ani Sidaamu killile እንግዲህ Maganu woreenna'ne heedhinoyire xa'meemmo. Teetaneti xa'meemmoti qaxxale yeemmoti hassaabe wuccete gobbara Itophiyu gobbara heedhine tokkichuno ledo hee'reenna saassinayi sokka tikikkile dikkitino. Hizbe xifaatete marra'a tikikkile dikkitino. Biltsiginna dabbitawo. Mannu woroolla assitawo. Mannu woroolla assitawo. Roore huucci'nayi gede assitawo. Ikonoome jantawo. Hakko ikkino daafinni agurre Maganu qaali agurre. Maganu qaali mitto darga hasaawiseemmo. ትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 55 ከቁጥር 6 በኢየሱስ ስም አነባለሁ። እንዲህ ይላል፣ togo yaanno እግዚአብሔር በሚገኝበት ጊዜ ፈልጉት፣ ቀርቦም ሳለ ጥሩት። ክፉ ሰው መንገዱን በደለኛ ሐሳቡን ይተው፣ ወደ እግዚአብሔር ይመለስ፣ እርሱ ምሕረትን ያደርግለታል። ወደ አምላካችን ይመለስ፣ ይቅርታው ብዙ ነውና። ሐሳባችሁ እንደ ሐሳቤ መንገዳችሁ እንደ መንገደ አይደለም ይላል እግዚአብሔር። ሰማይ ከፍ ከፍ እንደሚል መንገዳችሁ ከመንገደ ሐሳባችሁ ከሐሳቤ እንዲሁ ከፍ ያለ ነው ይላል። ይህ የከበረ የእግዚአብሔር ቃል ነው። ስለዚህ ተመለሱ የሚል ድምፅ ዛሬ ወደ እናንተ መጥተዋል። ሲዳማ ሕዝብ ይህ ቀጥታ ይህንን ቋንቋ ለምትችሉ ይድረስ። ስለዚህ ቀጥታ tini viidiyo wo'munkuwa iillito share asse, copy link asse። ስለዚህ mootichu shaqqillinni axabbaqe xaanu ledaye xa'meemmohu usuranteyo gosa usuranteyo yinayiri Sidaamu ooso mayete cimmirenni mangiste tini ይቅርታ assitine tirtinoommensaro dancha wole case hooggunsaro jajju ledo amade mussinnu ledo amadamino coye hoogi geeshsha lubbote coye ikka hoogi geeshsha kuni coodhiho coyera wole case hooggunsaro ስለዚህ kunni calla tokkichu kaasiyo hasaabe እንቅስቃሴ assiteenna usuranteyo gosa. Mootichu shaqqillinni xa'meemmo'ne። Tokkichuno እንግዲህ tokkicha ነው መልእክተ ሳሴም tokkicha ati eatto መልእክተ tenne salaame dirritu, salaame dirritaa gede salaame dirrinsayihu xa nootto gari ha'nirootina ati agurittoro coyi agurama, ati agurittoro agurama, agurittoro agurama. Dee'nilla bire jammarroyireeti yine abbinayiri mezezete abbinayi ikkiro wona yoommo kistete qarru chiggire iillitano iillitaata afi yeemmohu laoommohunniiti, Maganu leellisheehunniiti. Ani kayi huuccatto assaanoommo tiwulde ki'ne macciishshitiniri xifaate'ne anga'ne zaraggadhinayi anga'ne zirgaatu aani kaasse, xaate'ne woleho qassartinayita kaasse, Maganu widira higge. Isi shaqqadoho, isi maarannoho. Alame ba'aate, ba'aa alamera, ba'aa zinnira yine ka'ne hamaanoote hoonge hizbe aggaacha'neemmoha ikkiro, huneetu tamachaayonkene coo'neemmoha ikkiro waagu dinonke. Waaga afi'rate loosa hasiisaankehu dancha coyeeti, dancha mikireeti. ስለዚህ agura hasiisawo, agurro, agurriro aguramaakkiri dino, agurro. ስለዚህ kuyi garinni techo saaseemmo sokka kuyinni gudeemmo, kayinnilla tee macciishshitini baalunku share asse, copy link asse, Mootichu maassiro'ne. Hakko gari ha'nummorooti gobbanke indegena ka'a, gobbanke indegena alamete nigiggire ikkitawo. Ninke ninkeneewa kikkisammummoro taarike didanchate. Xalaatu taarike hunara kaino, xalaatu mundee xuuxara kaino. Kayinni koye miidiya e'inayirino mundee du'nanturono yitine, mundee hiitto du'nantawo? Mayira too mikire uyitinayi? Ayirraddu tamaartinoyeri su'ma'ne mayira xaqqaseemmo? Ayirraddu tamaartinoyeri dokiterootu, pirofeserootu, babbaxxite uqete afidhine Maganu eenna'ne heedhinoyeri, gobba heedhinoyeri, tashaalla'eyo gobbara hee'noommo yitine heedhine heedhinoyeri, mayira mundee du'nantara halchitine? Gatihu gatanna saihu sa'aa mayira yitine? Kuni uulla zinnaati. Tini uulla ba'eenna silxaaneno ba'eenna qaxxaltayi wote Yesuusi Kiristoosi daanno wote hiikkinayisi hakka wote nooyya silxaane? Silxaanen amadeemmo yinayya hakka wote. Kayinnilla Yesuusa Kiristoosa adhitaa gosa, Magano ammantihu gosa hatte saatera diba'a. Hattee saatera gordo ragidhaari hiittoo mannaati? Moortaakkireeti, soorritaakkireeti, aduma jantaakkireeti, gubbo adhitaakkireeti, baale injeeransa insa gede assite baxxaareeti, uwinoha kaassaareeti, yiqirta assitaareeti, tihuute ikkitinoreeti, xonnayi wote ishshitinoreeti, bedele kiirtaakkireeti. Hakkuri tashamaqqaqqukkinni Yesuusa Kiristoosa adhitanno. Ati taada tee sa'atenni hizbe hoo yitine ka'e, ka'e heedhinoyiwi ka'e, Sidaamu noo dargi kao, togo ikko, kuyi ka'a insa diqaxxaltawo, qaxxallena diqaxxalta yaanno mitto Magano callaho. Manchu qaxxali dirrisi yeeno diafanno, afise hakkoyeno Maganu qaali Roome 13 teema lai. Manchu beetti mancho dishooma, manchu beetti manchu misaaletella coore shooma, Maganoho xaalqea afise afi. Hakku mooraancho yineemmo minaalbaati moora hoogara dandaanno, illenke la'noommokki geeshsha, anfoommokki geeshsha zarafanno, togo assanno inde zirfiu baa dinayi, ayewono sitete hoggaa dinayi, kayinni sitetesi. Manchu kulleennano taarramamaa taarramamaa kayinni hoo yine ka'ne kuyi gara ki'ne ammantinayisite teedhuro yaa ane widoonni dino iqirtasse, ane widoonni iqirtasse sitete afoommoti tini Sidaamu mangiste qarra abbitino yineenna afoommoti dino. Sidaamu salaamete noota afoommo, galatu iillosi Maganoho, hakkoye afoommo. Hakkoye gobbaanni ane qoanqii coodha Sidaama baale silxaane agurina wolenni Maganu albaanni huuccate shekime Maganu worioe manchooti. Digobba'ya calla huucceemmo manchooti. Techo yaa hasi'roommohu ko darga tee viidiyo la'aa noottohu assaabe uyitinanni wote mancho soorrita assaabe uuyye, uuyye. Masimaru amaxxeyo doogo ha'no. Tee doogo ha'nummoro kiftete kalaqantawo. Mannu mundee du'nantawo. Ammatseeha diiwe tini dixxano baalesilxaaneetiwe ki'ne surtaati. Manna ammansoe daafinni qaalu Roome 13 mittete iimano qaali usurawo. Hajajama gimboyihura usuramawo. Hajajama giweehu waaga kaffalaa yaannohura hakko darga. Hajajama giwa uulla wodhinoe higgerano higge mengisterano gordu higge mengisterano hoolloereeti. Xonamaa manchi, rumamaa manchi hakku Maganuwi dikkino. Hatto yita mannooti biltsiginna abbineemmo yine dampay. Biltsiginna abbinayahu, tiwuldete doogo abbinayahu, buxima hunnayahu Magano waajjinayi coo'noommerooti. Magano waajjitayi coora ooso eeggate kuni dayino coyi saffae haroonke wonberete zuurira hasaawa hasiisaanke addabaabbaye fula dasiision yine ka'ne e'ne menneshshakkiha tokkicha isiralla hassaabe shiqishate. Isino hassaabe raggaxe lowo tariho dino miidiya ani bero laoommo alba dilaoommo yiqirta xa'miya. Bergix xa'mitto gedensaannino እንግዲህ xaate kuyi ka'a mittenge yiqirta xa'miniro xaate coye agurate. Ateno takataattala insa uurrissaawe ammani. Ati aguritto kayinni aguri, ati aguri, fulte coora aguri, fulte coodho, fulte cooroottotera yiqirta macciishshitino adel hatte saate jammarte ani mamoote yoottoro diafoommo. Ankarrono coodhanna laoommo, ka yiqirta bero laoommo, bero laummo, bero laoommo yiqirta yaattoha. Hakkuyi gedensaanni bero mamoote saansoyetero dafoommo, ankarronso bero soodo hatto kay hashsha indegenano xaanu simmeetekki digooffino. Ayizo wo'munkurichi tastakaakkalamarno. Ati tikikkiletenni Sidaamu hizbe togo ikkitino yite ikkattora dandaatto. Kayinnilla doogo masimaru noo doogonni harittoro ha'niro mafte heedhaho jarano togo yinummo togo yinummo yine masimaru noo doogonni ha'ne dhayna xaati masimaru noo doogonni xaqilay ministeruchuwa sokkano saasitto tokkichu saasootto tini illitto assaadaddaa ediitto saasootto tikikkile gari saasootto. ስለዚህ ninkeri ninke qoanqinke gashshitiworeno Maganu woreyonsana ayirrisa hasiissanno. Hatto isira saasitto gede Maganu buureenna nooha Desta Ledamo Desta Ledamorano tini viidiyo qaxxita ate ayirradu Desta Ledamowa iillitoe. Alba cooroommo coyira togoonni kune yiqirta xa'moommo. Xa lende togo assine hee'noe yiittoro halaaleho. Kuni coyi qazaqqazamaaho diqazaqqazamaaho hatto yiittoro ati isira ku'ira vidiyura kulitto gede isira kuloottoro isi coyi kuni baa nebbere afoo lai baanno takkee baa. Isira hekko isootto. Isoe woqqassaa nootto. Ee, isoe woqqassaa nootto. Assoottotera, hunoottotera, hunoommowe, koye asse kae. Maala uddiroommohona, maarre''e. Tini viidiyo ayirradu Desta Ledamowa iillito. Hakkuyi ka'ano su'mansa gantayi coorootto baalesilxaanaatawa iillito. Hakkuyi ka'a aguroommona yiqirta asse yiittoro befutsum insa hakkiichi sa'e hadhaa manna dikkitino. Afise. Hatto assa gattee annaakki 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 gattinohe. Hattolla yoottoro hattee viidiyo soottoero ani qaxxite insawa mareemmo nebbere masiraabeete qaxxe mare qaxxe Maganu qaale genteyoreeti, Maganu qaale affeyoreeti. Mannu ayino cooreennansa insa mittoreno lawaansakkireeti. Be'unet hattee macciishshoommokki daa wonatto yite sootto tarattera millaashe hoggoommehero ani qaxxita insawa mareemmo nebbere mareemmo hatto dassootto. ስለዚህ xa yaate hasiroommohehu aguri ati xaanu yanna xaanu diraffadde, yanna diraffadde, yanna tokkicha diraffadde. Koye gamba yee kae coorammanni hassaabe eeggatena tee haarittokki tee guruppete giddoye fulte ate hassaabe gillekkita gillekki hassaabe ani xaate aguroommo, umi'ya looso loosi'reemmo, xaa geya cooramoommo coyira yiqirta assitaera hasi'reemmo, Sidaamu hizbe kelib yehone yiqirta yite viidiyo loosi. Hattee viidiyote iima coorammay ayino hassaabe hattee iima halaale hatto yite ka'e miidiya woleho ea agurittoro hakko coorammeemmo. Hayi ati coye tidha maakki tafatto, ate assaadda daayo mittuno dihee'rannona ati hatto yite viidiyo loosi tokkicha agurte te guruppe aguri guruppe sitetete widira qoltaa noote guruppe tini gamba tine heedhinoeti coo'nayi coyino Maganuyiwiino dikkeeho. Wo'munku ee cooramanni bergiti Magano ammaninokkiti Maganu xonami diyaanno, xonami diyaanno, aqwaashashi diyaanno, mimmito ayirrisiri yaawo. Koye ayirrisira dandaa hasiisanno. ስለዚህ Mootichu maassiro'ne, macciishshitinoe daafi galaxxeemmo'ne, galaxxeemmo'ne. ስለዚህ tini alame sa''aate agurre ha'neemmote, agurre ha'neemmotera mimmitu iima gibbo giwammoonke, giwammoonke, giwama dihasiisawo, xonama dihasiisawo. Miidiya e'inayino ki'ne dancha hassaabe uuyye. Maganu egenno uuno'nere, Maganu chiloota uuno'nere. Alame sa''aatano qaagginayi. Dancha coodhinoyihunni hakkuyinnino Maganu waaga kaffalaa'neta affinayi. Irqete widira sabassabbiniro, gamba assitiniro Maganu ooso ikkitinayitano affinayi. Hattee qaagginayi. Miidiyu giddo e'ine Sidaamu tuwulde ikkitinoyiti tokkichu ledo e'inay miidiyira saassinay miidiyubbara astayete'ne uyitinayri Mootichu shaqqillinninna kuyi wongeelu su'minni xa'meemmo'ne dancha hassaabe uyiyye. Shiqqi assitaata. Xaate agurro masimaruno doogonni xa'minay faroonni sitete heedhuro xa'mineemmo. Hassaabe. ስለዚህ hatto yitine agurre, hatto niro salaame dirritawo, hatto abbitiniro Maganu baxaa'ne, hakkuyi ka'a saiulla sa'anno waagalla kaffalawo kinne koye coodhinoyita dicooreemmo ani dicooreemmo, kayinnilla Maganu qaali ka'ine dicoodhinoy. Maganu maassiro'nena techo barri jammartine tee macciishshitinoeri, tee viidiyo la'inoeri, qaxxita hassaaba'ne saasa hasiisaa'nehu dancha coye, dancha coye Sidaamu hizbira godda-anteo yitina heedhinoetera. Koyi gari ha'nummoro biltsiginna abbineemmonso hiissineemmo? Biltsiginnu daannohu fiqirete amande baxilluy shaqqilluy masmaru amaxxino doogo ha'nummoro coye tastakaakkalamakkihu mittu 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 dino. Teewullate imaanni ammanise. Ammani. Koye urroommohu minaalbaati atera lawe leellahera dandaanno, minaaminte assiteno kiirattora dandaatto, wolereno coora dandaatto. Coo'ne diamallantahe, ane buurinoehu Maganoho kuleemmohe. Ane buurinoehu Maganoho. Ani te ille'yanna ayyaanu qullaawu mimmitu iima kaffitenya ikkiteho chiggire noota Maganu gobba'yara tini chiggire noota Maganu abbitooti. Mundee du'nantoonke, salaame dirrito. Yaa wuccaano annuwuno wolootuno huccitukki digatta. Miidiyu iima fulalla hoogguna hucca dandiita. Kayinni tee aggaaxaamete wole wote viidiyo looseemmo yaanni noomma annuwaho. Magano koye qoanqunni coodhaarira annuwaho gatsatsara agurre agurre yite fulte coodhara. Fule coora polotika dikkitino. Fule coora qaalunni kula adhito adha hooggo kula tikikkilete. Ninke polotiku giddo hee'ne mangiste togo ikkiteennansa togo togo assite xaano yitinayilla heedhinoyi geerrahono togo togo birre hanqeenna togo togo hamaanootete annuwuno togo ikkitewo yitine. Ani bushshano Maganu misikkirete mitto barrano aye qabalete cimmirenni sibsaba hamaanootu abbaatoochi hamaanootu annuwa yine woshshinayi sibsabbate giddo ani mare digenno. Maganu alba kuleemmo. Mare gennommokkiwa ani. Ani koye daye fule cooraanummo xa. ስለዚህ ሃይማኖትete annuwa cimmire togo togoonni jajjunni jajjunni togo togoo yitine heedhino. Hatto yitinoonte. Mootichu maassi'ro'ne. ስለዚህ በኢየሱስ ክርስቶስ ስም techo saasanni noommohu Maganu qaale mannashsha asse. Ayirrado Maganu qaale mannashsha asse. Dimaaluy cooraanoommo, disimmeetete cooraanoommo, diwogene tamakkae cooraanoommo, digosa tamakkae cooraanoommo, dihabte'ya tamakkae cooraanoommo, diegenno'ya tamakkae cooraanoommo, cooraanoommo. Giddo'ya Maganu woreyo ayyaani cooreemmore kulannae cooraano. Laoottoricho kuli yaanna kulaano. Sidaamu hizbe iima laoottore kuli yaanna kulaano. ስለዚህ ታቢ አሰ ሼሪ አሰ ኩፕሊንኪ አሰ mootichu maassiro'ne። ስለዚህ ታቢ አሰ ሼሪ አሰ ኩፕሊንኪ አሰ ስለዚህ tee saatenni tee saate jammare Maganu Sidaamu hizbera killilera salaame dirriso, ciqicciqe hoolo, mereeronke xalaatu abbara qixxaawe noo qixxaawo, xalaatu massaara Maganu battano, xalaatu hedo Maganu taaso, Israeelete Magani taaso, amiin yii. Israeelete Magani taaso, Sidaamu hizbera, Itophiyu hizbera salaame asso Maganu, xoornete huno Maganu, ciqicciqe huno Maganu, salaame ikkito። ስለዚህ ሼሬ asse koppelinki asse mootichu maassiro'ne, mootichu fajjaa saatenni xaandeemmo, galaxxeemmo.